Бүгүн күнүс Илин эҥэр 5 оройуона уота суох хаалла. ГУП ЖКХ Амма филиала резервный источник питания көһөн үлэлии олорор. Илин эҥэргэ уот арахсыбытынан сибээстээн билигин миэстэтигэр дизельнэй станциялары холбоон уоту биэрэ олороллор. Усмайыттан ураты түөрт оройуоҥҥа, ол иһигэр Тааттаҕа, Аммаҕа, Чурапчыга уонна Томпоҕо электростанция көмөтүнэн бэриллэр уоту түөлбэлэринэн көһөрө сылдьан холбууллар. Тахсыбыт саахалы туоратарга кииннэммит уот ситимин үлэһиттэрэ үлэлии сылдьаллар. Санатабын, бүгүн күнүс биир аҥаар чаас саҕана Майа 200 подстанциятыгар алдьаныы тахсан, биэс оройуон уота суох хаалла. Бүгүн тохсунньу үрдүс күнүгэр күнүс биир час 37 мүнүүтэ уот барда. Ону ГУП ЖКХ Амма филиала резервный источник питания көһөн үлэлии олорор. Бары котельнайдар штатный режимҥа үлэлии тураллар. Үлэ кэминэн улахан туох да таххыбата.